Bin, jaq pade doang. Araq jaq base Nabi, en dateng sopoq waktu, sopoq zaman, manusie umat keno pelai langan ulama. Den mele tenaq ngaji, maraq dengan tenaq kembe jage. Padahal tokol doang. Ndaraq lelah te. Tapi apa artinya terbukti base Nabi tu ndeq? Terbukti. Ye tande Nabi sallallahu alaihi wasallam bersifat siddiq, jujur. Rasulullah sallam pun tetu bae. Ndeq demen ojok ulama, ndeq rapet ojok ulama. Napi balasan terus yang terjadi, jamaah? Lamun mentie sifat umat base Nabi, "Fayabtalihimullahu bisalasi baliyat." Maka Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan telu perkare jari balaq, jari musibah. Ha, en dateng sopoq zaman eleq umat ke, yang di mana sifat umat nike ndeq demen jok ulama, ndeq demen jok pengajian, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala sin pentun atau sin nebeng telu macem ujian. Ulaha, saq pertame, yarfa'ullahul barakah min kasbihim. Saq pertame, Allah Subhanahu wa Ta'ala menghilangkan keberkatan langan segale usahe ente. Lueq dengan sugih laguq saq budi harte berkah no wah kurang. Lueq dengan sugih. Laeq kan masjid no, bau tetung saq betingket. Mungkin ndeq naraq, mungkin laeq-laeq kene. Mun nani jaq bilang gubuk to masjid betingket, bilang dese. Ndaraq ndeq betingket, betunine udah ndeq betingket. Ya, betunine, tanjah aja yang betingket tuh kan. Selapuq betingket noh mangkin. Artinya, lueq dengan sugih. Laeq sekediq dengan bedoe montor. Nani jaq montor wah kebutuhan, maraq nasiq wah nani jaq montor. Kebutuhan pokok wah lintame. Dengan bedoe mobil laeq jarang, mangkin wah jari kedekan wah. HP pengen laeq, HP telolit kam sekeq dengan nelpon jok bangkat segubuk-gubuk lalu milu. Lo boye nah. Laeq, oh mangkin jaq kanak kodeq negel. Napi artine? Lueq dengan sugih akhir zaman niki isiq usahen, laguq saq ndeq naraq keberkatan. Mbe kenen berkah? Harte bende neno ndeq jari sebab ne ibadah jok Neneq. Ndeq geger ibadah, ndeq piaq jari tenage untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie tande ndeq berkah. Sengaq lain doang tedemen. Sugih beduit montor laguq lain tetekawin. Saq lain tetekawin niki artin tidak mendapatkan ridho Neneq. Ndeq tuah suruq siq Neneq, ie laeq. Satu, ne montor, kawih lo ngaji, ndeq gemes mele. Mbe tengaq mbe lain ne, ojok pante, ie laeq lemaru kan, tahun baru. Pante lin meleoq. Sejaoq, lemaq kelemaq jauh anu. Apa ini, amaq, adiq kakaq saq araq leq niki, araq pengajian lemaq kelemaq leq Pengkelaq Emas. Jam 8 hiziban, kahiziban, ie persolawatan, ie pet ngaji. Yakin pasti liwat jok pijot. Oh, setuju tu. Oli, tabeq juluq unin. Lo tahun baru juluq unin. Ngomong kan padahal saq rapet. Wah jelas mau pahale. Rapet malik. Laguq kawut betabeq saq jaoq kance ndeq dum tentut mau pahale. Memang ie terbukti akhir zaman niki. Tetu base Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lueq dengan sugih tebeng siq Neneq rezeki harte bende, bale betingkat, mobil, sepeda motor, HP, napi juaq bangkat, hasil mako, hasil bertaletan saq lainan, lueq hasil laguq keberkatan no ndeq naraq. Napi ken berkah? Ndeq ne geger, ndeq bau rezeki-rezeki no jari penuntun ne rapet ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun sebaliken, ie isiq jaoq langan Neneq. Repot kan? Repot. Tet lo ngaji ente, hai, ya Allah, anu, menanu, ne, nu, langkalo bekulit nenggale ne. Tet lo ngaji ente, ne, ai, nengkalo kene baruq. Ha, wat lo nowong. Nah, tetu jaq bagus ni kan. Arti ndeq salaq nowong jamaah ya, ndaq ngono. Sebelah nowong susah ndeq. Artin jaket bandingan, jaket uji, jaket buktian base Nabi, po tetu bae. Ya kenan. Iya saq pertame nggih. Saq kedue, watsaniyatu, saq kedue, yusallitullahu ta'ala alaihim sultanan zaliman. Allah Subhanahu wa Ta'ala enebeng te tiang pelungguh sami saq tao tidup gubuk gempeng atau negare tao tidup sultanan zaliman, pemerintah yang zalim. Langan kadus zalim sampai kepala desa, apa nan sampai presiden. Memang ie efek no, ndeq tao salaqan. Ndeq tao salaqan dengan, ndeq tao pemerintah kembeq jaq DPR ne selapuq zalim, kawih kepeng rakyat, koruptor, koruptor selapuq, lantong-lantong kaldus kepala desa koruptor. Lantong-lantong presiden koruptor, ndeq tao salaqan. Kenapa? Karena ie wah efek dengan ndeq mele ngaji. Ie efek ite no jadi jamaah. Ya, ie efek ite no jangke temeleq kan lueq dengan bepisah lantaran pilihan. Lueq dengan bekewaan, ndeq bekewaan, bemerian, engkah, nendeq aku kuah jari amaqm, nendeq aku jari inaqm, nendeq aku jari anak, nendeq aku jari semeton, kembeq lantaran beda pilihan. Coba. Angkat ite sede jari, dengan lemaq jangke jari pengerokok, nie terimaq gaji, nie molah, nie sugih, terserah nano jaq. Pu ite sede kance semeton jari, jaq kan nyalaq te jamaah. Beda pendapat no dalam segala pilihan, ye ntat jari manusia, ntat lueq, wajar. Mute pade doang, jaq anu, aran jaq beda jaq otak lo, beda no pilihan. Merantan kanduk meno, lain araq demen pindang, araq demen pindang, araq demen pencok, araq demen pencok, wajar meno kan. Ye ntat sikapi perbedaan-perbedaan pendapat, jaken araq pemilihan kadus keq, kepala desa keq, presiden keq, DPR keq, gubernur, bupati, napi juaq ruang pemilihan-pemilihan saq araq, legislatif atau eksekutif, dendeq ie sit saling sedaq, ya. Sengaq lamun saling sedaq, ndeq dunie doang taoq sede sampai akhirat. Kance ndeq naraq maut wasilah, ndeq araq be maut aneh. Ndeq naraq maut dah. Mbe lecok side? Aku jaq Ahmad kelecok. Sai side jaq? Muhammad kelecok. Awane ye ntat lueq. Meno. Laguq angenan sumbangan lemaq mun jari jaq mun tetu. Meno. Namun tetu. Artinya, kanggo telah intin jaq. Sel napi juga sin harapan, silakan laguq dendeq ie sit saling meriq ke nanti, ya. Sengaq saling meriq nike tesiliq isiq neneq, tesiliq isiq nabi ente. Kan meno, jari tedahulukan ajaran-ajaran agama nggih, dendeq tedahulukan, dendeq tirut kemeleq hawa nafsu saq sementara nike. Karena jaq mate mangkin jelap tu ya. Lemaq jangke mate tuan guru susah. Mohon maaf nggih dengan maaf pedare nendeh. Nggih, unin selapuq. Lain besiaq, lain ndeq bekewaan lantaran beda pemilihan kepala desa kadus tuan guru lelah-lelah jari endengan maaf. Tukang takziah nuah silaq. Nah, niki kan keliru niki jamaah, keliru. Nah, ie penyebab niki. Ndeq tao salaqan angkaq pemerintah saq zalim, saq koruptor, tetapi kita harus merai diri jamaah. Ya, lamun tepacu ite insyaallah kena pilihan, maka Allah Subhanahu wa Taala akan memberikan pemerintah yang adil. Lamun ite ndeq kena jaq uli salaq noh tipaq selapuq-lapuq pegawean, hatta et peleq doang sampai salaq. Nike akibat dengan saq jauq langan pengajian, jauq langan ulama. Wasalisatu, saq ketelu, niki paling parah saq ketelu, njaq. Yakhrujuna minad dunya bighairi iman. Dengan saq jauq langan ulama, ndeq kanggo pengajian, yakhrujuna minad dunya bighairi iman. En mate dalam keadaan tidak beriman. Coba. Pun Nabi sendiri base, ndeq ni, te ape tiang jaq cuma nerjemahan jamaah, ya. Ndeq kuah ponis kance, oh, ustaz ye bagi-bagi diriq doang surge, dengan jaq nerake be taoq ni jaq bagi diriq, entah ustaz ye leq masjid. Ndeq bagi diriq jamaah, jangket bejelasan. Ne saq kena, ne saq salaq. Pemudah-mudahan pegawean saq kena siq dait ni terimaq siq neneq, terido siq neneq, enggak harapan te. Ndeq tuah ponis diriq jangke te gaweq nu bagus pe langsung te surge, ndak. Jangke dengan gaweq nu lengeq ndeq bani tuduh, hatta dengan leq julu doang minum khamar, ndeq bani paran dengan ni tame nerake. Kance dengan saq baruq engkah sembahyang, engkah bace Quran, ndeq bani paran dengan ni tame surge. Kemben, sengaq tame surge kance tame nerake nike adalah hak prerogatif Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laguq niki kan terembaq-rembaq diskusi, terembaq-rembaq ngaji. One perbuatan bagus, basen Nabi ente, basen neneq, basen ulama, saq sebab dengan tame surge. Mauq rahmat neneq. One sebab pegawean saq temeriq isiq neneq, temeriq isiq Nabi, saq tajah isiq ulama, adeq jauhin, sengaq ie sebab-sebab tame nerake. Ponggak noh no. Pujaket gawean nu bagus, pur berharap sambil berdoa dalam hati, mudah-mudahan pegawean bagus nike terima siq Neneq Pemauq te. Mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jari ndeq salah paham jamaah ya. Ya no ustaz tu masjid bagi diriq, ndeq anak maraq dengan bagi bangket tu ni. Ndeq tuah bagi diriq, cuma jake diskusian. Mbe saq bagus, mbe saq kenaq. Poq bagus jaq terembaq-rembaq gawean. Kan meno nggih. Lamun salaq jaq terembaq-rembaq menoh. Aran jaq mati soal napi teu ni. Napi teu ni, ie bebasen Sayyidina Ali. Sayyidina Ali karramallahu wajhah wa radhiyallahu anhu wa ardah. Inna minal ibrati, inna minal ibrati yakfikal mautu ibratan. Pelajaran-pelajaran idup, pelajaran-pelajaran idup, bagaimana cara menghadapi jelo kiamat, ahwal huru-hara dalam kubur, siksaan dalam kubur, sampai siksaan jelo kiamat banyak sekali. Basen Sayyidina Ali. Laguq cukup wah aneh. Adeq mesaq iniq pacu, adeq mesaq ingin, adeq mesaq sadar, adeq mesaq insaf, ape teinget? Yakfikal mautu ibratan. Cukup mate enget. Lamun tetu enget mate jamaah sebengel-bengel te, insya Allah insaf, sadar, taubat te. Sepacu-pacu lamun enget mate, lilet isiq pegawean mesaq, sengaq pacu doang, pegawean pacu doang gaweq, belum tentu nerimaq isiq Neneq. Kance endah iniq ruen doang pacu, laguq sampe atit belum tentu pacu. Sembahyang pacu ruen, sembahyang tois, nongkeq, nganjeng, laguq belum tentu sampe atit milu sembahyang, yaitu atit ne fokus kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan belum tentu nike. Ya, empuk te takut bae silaq jamaah te takut-takut saran meninggal dunia, meninggal dunia. Berembe tan takut meninggal dunia, ndeq te pelai care te takut meninggal dunia, inaq amaq semeton jari, ndeq te pelai care te takut. Sengaq mbe-mbe leq te pelai, tetep te dait isiq mate. Sengaq ite ndeq boyaq mate, laguq mate boyaq ite. Iya, nggih. Maraq basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Alamatus syaqawah arba'atun." Tande lemaq dengan no celake jelo kiamat, leq bawon dunie araq empat tanden. Araq empat tanden dengan leq bawon dunie niki celake lemaq jelo kiamat. Basen Nabi sallallahu alaihi wasallam, ndeq basen dengan, ndeq base dengan-dengan manusie biase, tapi utusan kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabi tiang pelungguh sami. Nabi basen, "Alamatus syaqawah arba'atun." Araq empat tanden dengan leq bawon dunie niki en celake lemaq jelo kiamat. Napi kenen celake? Ndeqne selamet. Mudah-mudahan ndeq tame. Lamun tame bareh, put rembak-rembak rubah diriq. Kan meno nggih? Kan ie kene pengajian. Saq pertamen, nisyanu dzunubil madiyah wa hiya indallahi mahfuzah. Saq pertamen, ciri-ciri dengan celake lemaq jelo kiamat, base Nabi, lupaq neq dose kesalaqan saq wah gaweq. Padahal dose bande wah tegaweq, beleq ataupun kodeq, indallahi mahfuzah. Tetep tejagaq, tetep ne tepeliharaq, tetep tesimpan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dose bande kesalaqan saq wah gaweq jamaah, baik dose bande kesalaqan nike ojok Neneq, maraq entan ndeq tuah sembahyang, lalean te perintah-perintah Allah, Allah suruq nendeq minum khamar, Allah suruq nendeq maling, ye siq tegaweq, itu artinya dose bande menyangkut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lain dose bande saq menyangkut jok pade manusie saling iur, ndeq demen, ndeq bekewaan, dan lain sebagainya. Nah, empuk lupaq te ojok dose-dose saq baruq, wa hiya indallahi mahfuzah. Padahal selapuq ruan dose bande beleq kodeq lueq sekediq di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala tetap tersimpan. Kire-kire jamaah, lamun ketuan diriq te mangkin, leq waktu mangkin niki, langan tewoq jelo sampe mangkin, pire dose wah tegaweq? Terkadang ndeq teinget, terkadang ndeq taoqan, terkadang ndeq sadar. Mungkin sengaq saq girang jage, atau mungkin karena saq lueq laloq, atau mungkin sengaq saq ndeq naraq, bisa jadi. Nah, laguq amun tiang pribadi sengaq saq lueq wah, kance saq biase gaweq dose, pun jari ndeq sadar. Taq ndeq sadar gaweq dose jari saq giraq gaweqne. Ya. Biase dengan no lamun tumben-tumben gaweq sesuatu saq ndeq uah gaweq, lain idap, yakin lain idap. Contoh dengan ndeq nuah maling. Ndeq nuah maling. Atau ndeq nuah minum khamar. Laguq minum berem lah base ite. Poq berem beh jage tadah. Poq kemilu anu si baturne. Salaq kacen bergeng kan. Pemilu nuah ngenem sekali, yakin ke dengan no pasti lain idap. Lain idap perasaan. Laguq lamun girang. Ie jari eneman kah nyampah, misalan, biase wah no engkah nangkep salaq. Ie kan, wah engkah nangkep dose, wah engkah nangkep salaq, wah biase wah no. Napi sebapen? Sengaq saq biase girang. Laguq lamun dengan tumben gaweq anu salaq, pasti lain idapen. Yakin, kenapi-napi ruan pegawean wah silaq. Napi-napi ruan pegawean salaq leq bawon dunie niki, lamun tumben gawean, pasti lain idap atente. Perasaan jiwe niki ndeq tenang, lain idap. Laguq lamun tuah kasoh, lamun tuah girang gaweq pegawean salaq nike jaq aneh. No, biase wah idapte. Biase wah. Jamaq wah. Wah piaq te, pokok inti jamaq wah silaq. Nah, ie sebab manusie lupaq ojok pegawean, ojok dose bande gaweq. No. Dose bande tuah gaweq jamaah, ikhlas ndeq ikhlas, khusyuk ndeq khusyuk begawean dose, tetep temoq bonus dose. Oh, aku jaq ndeq ikhlas maling ne. Aku jaq ndeq khusyuk maling ne. Tetep ikhlas ndeq ikhlas, khusyuk ndeq khusyuk, tetep temauq dose. Ya. Kance lamun tuah gaweq dose nike jamaah pun ndeq ketaon ape? Timaq taubat, apakah tampun atau ndeq siq Neneq? Ndeq ketaon. Cume teperintah siq Nabi, tebadaq siq ulama, lamun tuah gaweq no dose, poq taubat. Sambil bedoe penuh harep, mudah-mudahan dose bandet no tampun siq Neneq. Laguq secare pasti, yakin, hakikat 100% terimaq taubat siq Neneq jari ketaon. Jari ie siq teparap, gaweq anu salaq. Timaq taubat doang, belum tentu terimaq taubat siq Neneq. Sengaq tiang pelungguh sami ndeq bedoe ilmu leq masa nike. Sengaq nike ilmunya Maha Tahu. Ya Allah, model manusie ni deh. Saq kedue, wasaniyatu, ciri saq kedue dengan celake leq jelo kiamat. Dzikrul hasanatil madiyah wa la yadri aqubilat am ruddat. Saq kedue, selalu nenget, tetep nenget pegawean bagus. Laeq 10 taun begawean bagus, beramal 10.000, sampe 10 taun tetep nenget. Coba, pegawean bagus sekediq wah gaweq dini lupaqan. Padahal sendeq neman jaken serep jelot gaweq dose lamun tenget waktu ngrip. Laguq lamun pegawean bagus, kocet, bagus, bagus no. 10 taun tepegawean, mangsa penani dini lupaq langan engetante. Ternyate nike tande dengan celake, base Nabi. Subhanallah. Adeq saq kembe jamaah, adeq saq enget dose bandet ke Nabi. Sengaq lamun tuah enget dose bandet jaq, pasti araq perubahan leq diriqte. Ma'siyatun awrasat dzullan wa iftikaran khairun min ta'atin awrasat izzan wa istikbaran. Maksiat saq siq gaweq laguq dengan sebab maksiat siq gaweq nike awrasat dzullan, ite no sere merase hine. Merase hine wah silaq. Zullan hina, waftikaran, selalu merasa butuh kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab pegawean salaq. Nah, lamun araq dengan gawean suatu saat sadar siq pegawean salaq wah gaweq no. Lalu angen no, aku wah paling manusie paling sine, aku wah manusie paling jahat, paling hine, tepiaq siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, langan Nabi Adam sampai kiamat. Sadar berangan, pasti pacu wah pegawean jarin. Itu khairun, sangat baik, bahkan disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, min ta'atin awrasat izzan wa istikbaran. Ketimbang laguq pegawean pacu no isi bangga. Nah, niki. Nah, tetu jaq ngaji malam Sabtu. Barat tu juga, ye wah ruen tie kanak-kanak bajang tie. Ngaji nie pekerja gaweq nerake doang kanak. Nah, ye saq ndeq kanggo maraq nike. Ndeq tekanggo hukumi hukumi dengan. Ndeq tekanggo jamaah hukumi dengan jok nerake, kanggo, sengaq nike hak Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Dengan saq gaweq maksiat, laguq sadar siq maksiat, lalu menganggap, anggap diriq manusie paling hine, leq julun Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ketimbang dengan gaweq anu bagus, laguq pegawean bagus no isine sombong. Nah, meno. Jari, napi arti, oh, meno jaq aku pegawean bagus noh lemaq. Ndeq meno jamaah, ya. Belum tentu tao bedoe idap rase sadar lemaq pot mate. Nyalaq tendah. Niki kan wah doang gaweq dose silaq jamaah. Timaq beimamah menentah loeqan ge dose tiang kance pelinggih. Cume, ie wah tande rahmat Neneq Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok tiang pelungguh sami, poq tetutup bedose ente. Ie basen Sa'ad ibnu Hilal. Sa'ad ibnu Hilal rahimahullahu ta'ala, napi basen beliau, "Innal abda idza aznaba, minallahi ta'ala alaihi la yahjubu anhu sihhah, wa la yahjubu anhu rizqa, wa la yazharu alaihi dzanb, wa la yu'aqibuhu ajilan." Basen Sa'ad ibnu Hilal, manusie lamun gaweq anu salaq, lamun gaweq dose, makin tekangen isiq Neneq, apalagi ne pacu. Gaweq dose doang masih tekangen isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masih tekangen isiq Neneq dengan gaweq dose. Pertame, la yahjubu anhu sihhah. Dengan no jaken gaweq no, gaweq dose tetep dalam keadaan sehat. Pun ndeq mele sakit. Yo, ni saling ngoloq terkadang. Ni ruan ustaz no. Stop dong, ngaji. Stop. Ite jande kuasa pacu laloq laguq ie wah ruan ne, iraq pelai maraton dia bani ke sehat ke. Ajak nas dengan tuan guru sediq masjid no. Ie dong patik. Astagfirullahalazim. Ini kanggo meh nike jamaah, ya. Bukan itu artinya. Ie tande tebeng kesempatan isiq Neneq adeq seiniq renungan kesehatan teno. Salaq te doang ojok Neneq saq beng te nikmat teno masih te tebeng nikmat. Lamun ite kire-kire jamaah pun araq dengan, ya, mun araq dengan siq tebeng nikmat, siq tebeng napi juaq ruan makanan keq, minuman keq, atau saq lain-lain, mpoq siq lawan te. Bilang jelo timpan. Karena araq siq belanje, atau araq siq anu, bilang jelo beng ne kadu pindang. Kok dendeq siq jari kebanggaan terus, ya, maratan dengan saq gaweq nu salaq, kok ndeq nuah sakit. Nike ie model-model Fir'aun, jemaah. Fir'aun no ndeq nuah sakit. Rezeki bahkan lamun ojok WC, buang air besar, saq aran Fir'aun nike, laknatullahi alaih, saq aku diriq jari neneq, leq jangke sekali nojok jeding dalam waktu 40 hari. Pun rezekin penguasa dunia, ndeq presiden Indonesia, presiden dunia waktu no siq berembe saq sugih saq aran Fir'aun. Sehat-sehat, ndeq no sakit. Ojok jeding sekali njoq lemeneq. Sekali nalo buang air besar, saq aran Fir'aun. Tapi napi akibatne? Ie sebab telaknat isiq neneq. Kemben, ndeq tao bace diriqn langan nikmat, ndeq tao sadar, ndeq tao bace diriq, ndeq tao sadar ojok diriqn, sai beng sehat, sai beng rezeki, sai takdiran dalam jangka 40 hari satu kali, lalu buang air kecil, buang air besar. Peangkaqn piaq diriq jari neneq. No jemaah, unine. Aku neneq em. Kamu jaq sakit bae, aku jaq sakit aku jaq. Side jaq miskin dong, aku jaq sugih ke. Side jaq meneq-meneq. Jarak 15 menit meneq. Mun boya aku ne. Ndeq kuah boya jeding. 40 jelo ye pengboyaq. Popiaq di, "Ana rabbukumul a'la," tesunin. "Aku ne Tuhanmu, aku ne neneqem." Unin coba. Ie ampun basen ulama tasawuf, lamun ini jamaah, sakit teno, ie tepiaq jalan pintas makrifat ojok neneq. Sakit teno. Musibah teno, ie jari jalan makrifat ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kemben, ndeq naraq dengan mele sakit. Leq bawon dunie niki manusie, en kodeq, en beleq, en bajang, en toaq, en kanak, en miskin, en sugih, ndeq naraq cerite dengan mele sakit. Ie kemeleq manusie, laguq sakit nah. Ndeq naraq dengan mele bau musibah, laguq mauq musibah. Napi artin? Berarti saq ben temusibah nike, saq ben sakit nike adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq kemeleq ite jari makhluk, ndeq tao mele sakit. Ndeq tao mele musibah, laguq sakit te, laguq musibah, nyerek te nguit aten te. Nyerek penguit aten te, nyerek tesadar, bace diriq te. Ternyata araq epe kemeleq di luar kemauan kita, yaitulah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie pun mun iniq jaq, tepiaq sakit musibah nike jalan makrifat, jalan tekenal Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq perlu ngaji kuat laloq kenal Neneq, jamaah. Ndeq perlu ngaji lu sepi-sepi leq dalem gue, tekenal Neneq. Ndeq perlu. Kenapa? Karena diriq te doang wah jauq terase andang. Ndeq tuah lepas langan pandangan makhluk, langan pandangan tiang pelungguh ojok alam sekitar. Nike semua adalah wasilah, kacamata untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selapuq siq tidaq perase leq awak niki adalah jalan untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu bagi dengan saq meleng aten. Kan meno? Laguq lamun dengan tutup aten jaq, timaq naq sampe lekaq gigi te pengajiin. Laguq maraq hadis Nabi saq oneq saq pertame terjadi, "Yafirruna minal ulama wal fuqaha." Tetep ne kene, ndeq iye tie, ndeq iye tie, ndeq iye kanyan. Pembe jaye. Sampai itu. Itu dengan tande yafirruna minal ulama wal fuqaha. Ye tande dengan no lari daripada ulama. Laguq ndeq sadar jamaah. Ndeq sadar. Oh, tiang ndeq muni-muni biase jemaah, mun ndeq sadu isi unin tiang kanak kuwi tiang. Peneq kanak kuwi. Laguq napi yang tiang sampaikan ini adalah murni dari Al-Quranul Karim, murni hadis Nabi, basen ulama. Lamun tiang jaq pade tet bedose kace tiang, kace pelungguh sami, bahkan loeqan dose, kan meno. Laguq kebetulan doang eno. Jari tukang ceramah leq kesempatan niki jaq. Kan begitu. Nah, carin jalan tekenal Neneq no lah banyak jamaah. Ya, jalan leq awak diriq wah kenal te Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seneng, ye langan tekenal Neneq seneng. Susah, ye langan tekenal Neneq. Sehat, ye tekenal Neneq. Ya, sakit, ye langan tekenal Neneq. Kurang penyerminan te, ye langan tekenal Neneq. Kurang pendengah te, ye kenal ngan Neneq. Wah, tewek baok, semet, ape aran, poteq semet, poteq baok, te poteq bulut, ye langan tekenal Neneq. Ndeqn perlu ngaji sampai dalem gue, peta ilmu untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeqn perlu, jamaah. Cukup merenungi diri, sai asal, sai piaq, ndeq kuah mele poteq bulu laguq angkaq poteq. Ndeq kuah mele sehat, ndeq kuah mele sakit, angkaq sakit. Ndeq kuah mele sugih, laguq angkaq miskin. Berusahe mele beruntung laguq angkaq jurat open ke. Mele solah asin panen laguq angkaq noreng. Temikir bahwasanya ternyata kemeleq teno ndeqn iniq terjadi. Laguq bahkan sebaliknya yang terjadi. Ie siq sadar bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun tuah meno entat iman te, tetu enget te, mbe perintah Neneq, mbe larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq perlu ngaji jaoq-jaoq, jamaah. Nah, saq ketelu, saq keempat, tande dengan tekangen isiq Neneq leq bawon dunie niki timaq gaweq eno dose, wala yu'aqibuhu ajilan. Ndeq tebeng langsung siksaan isiq Neneq. Nun gaweq dose, tetep besehat. Cobaan gaweq dose ndeh. Jake buye anu salah, langsung bute, badeq ndaraq bani. No dengah anu salah, langsung gedok. Jake no maling, langsung lumpuh imen te. Badeq jari naraq bani. Maraq entan pelungguh sami. Adat istiadat. Pok mohon maaf noh niki, ndeq salaq aja niki, ndeq salaq. Neneq salaq paham nggih. Harus dah paham, salaq paham dah jamaah endah. Ini contoh nih. Lamun dengan besunat, pastin bedoe sabuk. Ie keyakinan jamaah, keyakinan adat istiadat dengan Sasak. Mun dengan Mekah jari naraq nike. Ie entan leq Mekah ni beketuan bari, naraq leq Mekah, cukup Sasak doang ni. Mun to bae ojok Batan den bekawih, cukup kuatin Lombok Timur ni, ni bae sekitar malik. Sakene lamun ndeq besunat, ndeq mekawih lingkur, ndeq mekawih sabuk, jaq uli mate anak lemaq. Segerah ie dah tekolo nyawe leq lingkur si Neneq. Ya Allah, ya Rabbi. Lamun mendeq koloqan sabuk, jaq sakit tuh anak Neneq. Pos segerah sabuk ni jari Neneq. Laguq berembe ketakut jamaah, padahal sekeq wah terjadi, no be neneq pe kemeleq. Laguq angkaqn coba jamaah. Kamu mikir-mikir silaq. Ya. Kenal neneq unin cerite. Unin cerite laguqan. Laguq masin kene. Besunat ndeq? Ah, besunat. Wah puluhan sabuk ndeq? Ah, sakit wah lemaq tie. Lamun tetu kenal neneq, sakit itu hanya dari Allah. Ndeq mungkin tepengaruh siq hal-hal model-model maraq baruq saq berang mati. Laguq angkaq dengan sekenal neneq empoq, angkaq saq mati wah lemaq tie aja bukri roso badukun. Ya Allah, ya Rabbi, lamun tetu kenal neneq beriman ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, harus leq ate nike mate idup tenoq neneq epe kemeleq. Napi gune, ape terus gune te bace Doatul Iftitah kabirang, "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Mate idup kenoq hanya milik pengengko, hanya kehendak mo, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kan ie uni jake sembahyang. Laguq jake ndaraq lingkur batur isi nuni salan. Berutang tu. Laun mate anak kam. Berembe siq takut. Hal istiadat. Laguq laun masalah dose bande jaq jamaah. Kuase Allah. Jaken gaweq dose dengan, pun tetutup misi neneq, pun ndeq tebeng langsung azab siq neneq, pun ndeq berida be salaq. Cobaan mun gaweq nu salaq, langsung tebeng hukuman siq neneq jaq, badeq ke jaq. Ya, baruq adat istiadat doang maraq meno model. Wah, langsung takut jamaah. Silaq be pelungguh sami, tiang. Ie kan tan takut. Hai merariq ne, langsung tebait beras moto. Oh, temen terak segale-gale juluq. Padahal adat istiadat. Napi arti ndeq tiang salaqan, jamaah? Ndeq tiang salaqan. Laguq berembe isiq takut mauq musibah, sampe-sampe berutang adeq sesiap samara baru. Laguq berapa banyak orang tidak takut berdosa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan sebab Allah tidak memberikan hukuman langsung ketika mengerjakan dosa. Laguq angkaq sambarang-barang meno jaq. Inilah tande ate teno bute, jamaah. Mohon maaf niki jaq. Ya, artinya mbe kene tande ate niki bute, saq ndeq perlu jaq sanget siq anggep penting. Saq ndeq bedoe efek leq akhirat, ndeq teketuan siq neneq sanget isiq tegel leq bawon dunie. Laguq saq tesoal langan mate dalem kubur sampe julu neneq jaq mate-mate kene ndeq iye tie. Ya Allah, ya Rabbi. Poq sai pengaji temalik jamaah. Sai-sai ruan tuan guru mimbit ndeq tamat, jaman ngeros baoq tetep ndeq ngaji maraq niki. Sengaq ilmu saq niki ilmu mauq ngaji langaq sekolah sampe Mekah Al-Mukarramah. Pom ndeq saduq siq ilmu jauq ndeq toke uni be malik. Kan begitu jamaah ya. Jari lamun ndeq sadar aja, ya. Ya, mudah-mudahan lah. Ya, mudah-mudahan tiang pelungguh sami tetep dalam keadaan sehat walafiat. Tiang mohon maaf jamaah, ndeq tuah singgung si A, ndeq suah singgung si B, ndeq kuah salaqan si A, ndeq kuah salaqan si B. Tiang doang bedeq salaq. Laguq niki jake bandingan. Tiang jake bandingan perbuatan-perbuatan saq agak keliru menurut pandangan kacamata agama. Ie kenen tiang, nggih. Jari ndeq sampe salaq laun jamaah. Jari mbe kenen tiang, araq pegawean saq ndeq ketuan dalem kubur, ndeq penting, ndeq ie rukun Islam, ndeq ie rukun iman. Laguq, ya Allah, ya Rabbi, berembe siq ketat di dalem hukum no. Siq jagaq rapi, siq tunah, ndeq takut te malik. Lamun ndeq kaweq perkare-perkare adat istiadat. Padahal lamun mate telang, ndeq ketuan siq malaikat. Wah berudat taeq side makaken. Wah bejangger, ndeq kuah. Nah, ni jegade, nah, ni angkaq mendeq. Ndeq naraq jamaah. Wah tanggap kecimol laeq side, ndeq kuah. Nah, ni jaq matim. Ndeq naraq ceriten. Ah, jamaah. Laguq lamun ndeq wah sembahyang, lamun ndeq wah puase, lamun ndeq wah bezekat, ya. Dengan saq sembahyang siq salaqan karing. Ndeq ie kenen man sembahyang saq tie. Ndeq man puase saq tie. Ya Allah, coba. Pegawean salaq siq tanggap kenaq, pegawean salaq isiq persoal, pegawean kenaq siq persoalan. Niki tande bukti zahir fitnah leq gubuk gempeng te jamaah. Lamun ndeq rubah isiq tiang pelungguh sami, perbaiki diri, poq sai malik. Ie kenen tiang, sai malik. Jarin, maksud tiang jamaah singkatnya adalah, Tejagaq saq poin-poin dalam idup te nggih. Mbe kenen poin-poin? Tejagaq rukun iman, ie saq jari masalah lemaq leq julun Deside Allah. Ie jari soal tiang pelungguh lamun tah mate telang. Tejagaq rukun Islam te, tejagaq rukun iman, sengaq ie saq persoalan isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, langan dalem kubur sampe jelo kiamat menghadep Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq lainne langan no jaq ndeqne teketuan siq Neneq. Ie jari peromboq kembang-kembang idup wah no jaq. Ya, niki rukun iman, rukun Islam. Larangan Allah, larangan Rasul. Perintah Allah, perintah Rasul. Ie kenen rukun iman, rukun Islam. Nah, niki nggih, kelueq entan tengaji niki, wah, ise no ya. Nah, pote jok fikih besilah nggih. Masa deman tutuq sebenar saq baruq, bareh anu, ya, keliwatan waktu tu bareh. Araq acare tu nah mangkin niki. Ya. Jarin, nah, ie undangan langsung deh dengan jamaah. Adiq kakaq, iniq amaq, saq bedoe kesempatan laguq ndeq sampe bilin bangket jaq kenen tiang, oh, ngaji lemaq jangkah ke jok bangket. Ndaq. Ndeq menonton endah.